Абзиара шәымаз иҳахәаԥшуа зегьы. Иахьа шәахьоуп, ԥхынҷкәын 24, ишиашоу ицо аефир аҟны адырраҭара «Ахшыҩлаҵара». Ишәгәаласыршәоит, ари адырраҭара аиҿкаараҿы адгылара ҳзыҟарҵаз абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә хеилак. Ҳалацәажәоит аԥсуа ҳәынҭқарра, аԥсуа ԥсҭазаара иагу, иабзоу, ҳаиӷьхарц ҳаԥсҭазаара апроблемақәа рыӡбараҿы иҟоу агәаанагарақәа реилкаара гәаартылатәи ацәажәара мҩаԥысуеит ари астудиа аҟны ҳдырраҭара «Ахшыҩлаҵараҿы». Иахьа дсасны даҳҭоуп ҳаԥсуа уаажәлар аиҳабыратәи абиԥара ибзианы ирдыруа Закан Алықьса-иԥа Агрба, ажурналист, апублицист, аԥсуа милаҭ қәԥара агәҭылс иалагылаз дыруаӡәкуп. Агазеҭ, Гагратәи араионтә газеҭ 16 шықәса аредакциа анапхгара азиуан, редактор хадас дыҟан. Ирацәоуп ауаажәларратә усураҿы еиҿикаахьоу, иахьа уажәраанӡагьы аԥсуа кьыԥхь аҿы аԥсуа ԥсҭазаараҿы иҟоу апроблемақәа ирызкны анҵамҭақәа, акьыԥхьымҭақәа мҩаԥигоит. Дабдууп, 77 шықәса дырҭагылоуп, имаҭацәа, ихшара, аԥсуаа ишырҳәо еиԥш, Анцәа диқәныҳәаны дыҟоуп. Иҭабуп ашықәс ҿыц аламҭалазы ҳдырраҭара шәахьымҩахыҵыз, шәгәаанагара ҳаҳәара шәахьақәшаҳаҭхаз. Ҳаицәажәара хацыркуа, раԥхьатәи ҳвидеонҵамҭа ҳазыӡырҩып, Иура Аргәын игәаанагара. Ҳара ҳазҭагылоу аамҭа иахьа ҷыдарас иамоу убри ауп, аҳәынҭқарра ҿыц аиҭашьақәыргылара ҳҽазаҳкит. Ҵоуп, ҭоурыхла аԥсуаа атрадициа дуӡӡақәа рымоуп аҳәынҭқарра аиҿкаара аганахьала. Аха иахьатәи аҳәынҭқарреи уаанӡа иҟаз аԥсуа ҳәынҭқарреи еиԥшым. Иахьа аҷыдарақәа рацәоуп, насгьы аҭагылазаашьагьы даҽакала иҟоуп. Иахьа арыцҳарақәа иҳамоу, иахьа иҳамӡбыр зыда ԥсыхәа ыҟамкәа иҳамоу аусқәа ртәы ҳамҳәакәаны ԥхьаҟа цашьа ҳамаӡам. Аҳәынҭқарра ҳзеиҿкааӡом. Аҳәынҭқарра еиҿызкаауа ауаа, еиҳараӡакгьы аҿар роуп. Аҿар рыбжаҩык даҽаџьара ианхьаԥш, даҽа уск ианалага, аҳәынҭқарра аиҿкаара уадаҩхоит. Баша ҳхы ҳамжьароуп. Закан, ухаҵкы, ҳаицәажәара алагаламҭазы ҩажәак ракәзаргьы, ҳдырраҭара ари аабатәиуп иахьа, абри имҩаԥысхьоу, иҳәоу агәаанагарақәа, уара хаҭала ишудукыло, ус ахәаԥшцәа алацәажәара имҩаԥысуа азы иҟоу агәаанагарақәа ҳаилыркаар ҳҭахуп. Насгьы инадҵаны абыржәы Иури Гәдис-иԥа ииҳәаз даҽазныкгьы агәра ҳнаргоит. Ари иҿыцым, ари иахьа акәым, ари адырраҭарала иаламгаӡеит. Еснагь 25 шықәса рыҩнуҵаҟа уи аԥхьа аԥсуа ԥсҭазаара, аԥсуа ҳәынҭқарра ыҟанаҵы еснагь иалацәажәон иҳагу, иҳабзоу, уи рҽеишьас иамақәоу. Убри аҟынтәи, нас, иахьатәи ҳазҭагылоу аамҭазы ари аҿыцра аҭахны иҟоуп, избан акәзар, иҳагу ҳашьцылошәа сара хаҭала сгәы иабоит. Убри аҟынтәи ишԥаҟоу шәгәаанагара? Ари аус, ииашаҵәҟьаны, иаҭахуп азхәыцра. Иаҭахын, иаҭахуп, иаҭаххоит азхәыцра. Наҟ ҳнагәылаланы издыруа хәыҷы сҳәаанӡа исҳәарц сҭахуп абас, абра Иура Гәдис-иԥа ишиҳәаз еиԥш, ԥсаҭа бзиа. Аԥахьатәи иҟаз аҳәынҭқарреи иахьатәи иҟоу аҳәынҭқарреи хык-шьхак ирыбжьоуп. Ҳабдуцәа рабдуцәа аӡи амци иалганы иаҳзааргаз ҳаԥсадгьыл иамбаӡеит, ҳабдуцәа ирымбаӡеит, ихаан ирымбаӡеит ҳара ҳазхаанхаз иахьа ахақәиҭра, азхаҵара. Ари ҳара ҳахаан, ҳара ҳалагылан иаҳбоит. Сара исызҳәаӡом, иахьа ҳәашьагьы исымамӡам, исҳәогьы ыҟаӡам, зегь рыла ҳабзиоуп, мамзар зегь рылагьы ҳацәгьоуп ҳәа. Аха иаҭахуп азхәыцра, иаҭахуп ахшыҩлаҵара, даҭахуп аԥышәа змоу, иаҭахуп аҿар. Унашьуааишь ҳазырҳәо аҿаргьы бзиақәагьы ҳамоуп. Аилатәара аҭахуп, аилацәажәара аҭахуп. Агхақәа ыҟоуп имаҷымкәаны. Имаҷымкәаны иҟаҵоуп, аха имаҷымкәаны еиҳангьы иҟоуп агхақәа. Урҭ агхақәа рырҽеираҿы сара абыржәы абра рецептк сзыҩып ҳәа сгәы иҭаӡам, егьсзыҩӡом. Аха сгәаанагароуп исҳәо. Хымԥада, еилкаауп, уи ауп ҳаргьы хықәкыс иҳамоу, иҭабуп азеиԥш хҩа иаҳзыҟауҵаз азыҳәан. Уажәшьҭа Иури Гәдис-иԥа ииҳәаз ҳара хықәкыс ҳҿаԥхьа адҵас иқәҳаргыло, раԥхьа аҭагылазаашьа ахәшьара аҭара, нас аҩбатәи ахәҭаҿы иарбанзаалак азҵааразы уи аӡбаразы ҳара мҩақәас иаҳбо. Уи, хымԥада, аполитика иаҿу анагӡаратә мчраҿы иҟоу ауаа рзы уи иазыӡырҩуазар, иахәаԥшуазар, алкаа ҟарҵозар, ирыхәаша хшыҩҵак ҳазҳәозар, азеиԥштә хәшьара ҳҭозар, уи изныкымкәан акьыԥхьымҭақәа рҿы уи уалацәажәахьеит. Абра уаԥхьа иқәуп аҩажьхара шьҭызхыз агазеҭ аҿы иукьыԥхьыз, уи 2009 шықәса рзоуп. Избоит урҭ еиқәыԥхьаӡо. Уалацәажәа, уи аҭагылазаашьа ахәшьара анаҭоит ҳәа сгәы иабоит. Ари агазеҭ иахьӡуп «Новый день». Усҟан съезд, аизара ду аҿы еиқәсԥхьаӡаз ахәҭаҷқәа роуп. Усҟан абџьар зқәызааша иахьатәи ҳаиҳабыра усҟан аоппозициаҿы иҟан. Саргьы убра срылагылан. Абри аизараҿы еиқәысԥхьаӡеит ахәҭаҷқәа, баша 30-ҟа ахәҭаҷ еиқәысԥхьаӡеит. Урысшәала иануп. Урысшәала саԥхьо салагар хәыҷык иашамхаргьы ҟалап, аха иаазыркьаҿны акәзаргьы, хәҭаҷқәак згәаҭақәа азгәасҭар сҭахуп. Аиҳабырра, ачиновникра уҭахызар, уеиҳабхар уҭахызар, иаԥҵа апартиақәа. Бзиоуп. Еиҿкаа апартиа. Уи иаҳәо еилкаауп, аԥсышәалагьы еилкаауп, урысшәалагьы еилкаауп. Избанзар, убас имодахт иахьа. Ани аԥахьа иҟақәаз уи са срылацәажәаӡом, ибзиоу ицәгьоу уи аамҭа иҳәахьеит, иҵегь ирҳәараны иҟоуп. Аха агәынамӡароуп. Апартиақәа еизганы, апартиақәа еиҿкааны, апартиақәа, изакәи иара апартиа? Са ишеилыскаауа абас ауп. Апартиа уи гәыԥк ауаа аӡәы интерес рыхьчоит. Даргьы адунеи зегьы аԥышәаҿы апартиа ԥырҵоит аидеиа, ахықәкы, аԥсҭазаараҿы анагӡаразы, уаҩазы амаҵурахьы анеиразы, аиҳабырахь анеиразы. Хымԥада. Уи цәгьаӡам. Цәгьаӡам, мап сымҳәаӡеит сара, уи цәгьоуп сымҳәаӡеит, аха зхысҳәаауа, агәынамӡароуп ҳәа зхысҳәааз, Руслан. Сыздыруам сахьынӡаиашахо, аха сгәаанагара сҳәоит. Ауаҩы гәаанагара змам дшәарҭоуп. Агәаанагара змоу дшәарҭаӡам. Измам иоуп ишәарҭоу. Гәаанагара исымоу убриоуп сара. Апартиа еиҿкаатәӡам ҳәа сымҳәаӡеит. Апартиа ыҟазароуп. Иахьатәи ҳаамҭа демократиа апартиа ыҟазароуп. Аха хыԥхьаӡара рацәала ҳара ҳахьынӡамаҷу, ҳмилаҭ ахыԥхьаӡара ахьынӡамаҷуи, шаҟа партиа еиҿыркаазеи, ари иџьашьахәуп. Сара сзыҳәан иџьашьахәуп. Иҟазааит ҩ-партиак, ма ихагахааит хԥартиак иҟазааит, иабаҭаху ара 10, 15 партиа, уи акы. Уажәы саԥыло зегьы саҭамыз. Абри аԥсуа ҳәынҭқарра ргылара иацхрааратә еиԥш апартиақәа ҟаларц асистема апринципла иацҵатәи, убри аҳәынҭқарра иацхраауа усны иҟаларц еиԥш. Знапы сазааҭгылар сҭахуп иара апартиа амч аиуратәы. Амч аиуратәы. Убри ҳара иахьа партиа иахьа-уаха иааины имцо партиақәак сара издыруа иаҳҳәап. Ну, 40-ҩык ыҟоуп, 100-ҩыкгьы ыҟазааит. Абыржәы ааигәа акьыԥхьаҿ ианысҵеит, Аԥсны ианысҵеит. Уара апартиа анапартиаха амч амазароуп. Амч аиура азыҳәан ауаа ыҟазароуп. Мчыс иҟоу ауаа роуп. Иҟарҵааит апарламент аҿы хәҭаҷкны, закәан иҟарҵааит апартиа, ипартиахар рҭахызар, иполитикатә партиа рҭахызар, 10 000-к, 15 000, 20 000-к иҵымхааит адгылаҩцәа. Убасҟан апартиа амчгьы аиуеит, амчгьы аиуеит. Аха ахарҭагьы рыԥшаауеит. Ус акәымкәан, иахьа саҭамз партиақәак ыҟоуп, еиҭасҳәахуеит, ибжамшамханы иқәхан, Уахьгьы ыҟамкәа, арахьгьы ыҟамкәа. Алхра анааигәалагьы еиҿыркаауеит, алхра ашьҭахь уи усоуп. Ани алхрақәа анааилак ҳаргәалашәоит, уигьы ҳҳәараны ҳҟоуп. Алхрақәа анааилакгьы ауп ауаа шыҟоу аныргәалашәо апартиақәа. Сара зҵаарак ықәсыргылар сҭахуп, ҵаҟа. Абри аԥсуара ҳамҳәои? Ада ԥсыхәа ҳамам ҳамҳәои? Иахьӡузеи, ҳқьабз, ҳҵас ҳамҳәои? Иахьӡузеи, аҿар рааӡаратәы ҳамҳәои? Абарҭ апартиақәа реизарақәа рҿы абри аԥсуара иатәу иалацәажәаны шәаҳахьоума? Урҭ злацәажәо акоуп, иарбан аҟәардә? Акроуп, уаҳа даҽакы сеиӡбуам. Еиҭа сазааҭгылар сҭахуп, миллионла иҟоу амилаҭқәа ирыҵаӡо ҳара ишҳаҵамӡоз ҳзымдыруеи? Миллионла иҟоу амилаҭқәа бзиа рықәзааит, амч рымоуп, миллионла иҟоуп, амҽхак ҭбаауп. Уара, ҳара 100 000-ҩык ҳаҟаӡам, иаҭахума абанҭ ирыҵаӡо ҳаргьы ҳаҵаӡоит ҳәа ақәԥара? Иаҭахым сизбом. Убри ԥырхагоуп ҳәа сгәы збоит сара. Аамҭа бзиоуп. Аха аамҭа шбзиоу, ибзианы азхәыцра аҭахуп. Ауаҩы даҭахуп, аԥышәа змоу даҭахуп, аиҳабы даҭахуп, абырг даҭахуп, аҿар шьҭыхтәуп. Абри хәыҷык иҳагушәа збоит сара. Иааилатәоит, саҭамзааит, ишәахьанҭоу здыруеит. Иааилатәоит абра Аҟәа ҳаинтеллигенциа сызкәыхшоу ҳҩызцәа, ирӡбеит, ауаа рацәа абаҟоу? Ари уажәы сагәыланы исҳәаргьы сҭахым, аха агазеҭ ианысҵахьаз ауп изхысҳәаауа. Уара, площадь аҿы инеины, џьара инеины 3000-ҩык еизоит, даҽа џьара инеины даҽа 3000-ҩык еизоит. Абанҭ 6000-ҩык роума ҳара ҳԥеиԥш зӡбо, ҳарҭ 60 000-ҩык наҟ иҟоу иҳазҵаахьада? 240 000-ҩык ирызҵаауада? Урҭ ирызҵаахьада? Дара, иахьӡузеи, ирыӡбоит. Аха 240-ҩык ирызҵаауа ыҟоуп. Иузызҵаауагьы ыҟоуп. Аха 3000-ҩык изганы, даҽа 3000-ҩык џьара изганы, Аԥсны аԥеиԥш аӡбра, аиҳараҩык иузымҵааӡакәан, уи иашоуп ҳәа сгәы иаанагом сара. Уи ҳаҵнашәаауашәа сгәы иабоит. Иҟалап уи зхылҿиаауа ҳәа сгәы иабо, нас, еилкаауп иуҳәаз ахшыҩҵак, амчраҿы иҟоу, амчра иазықәԥои, нас даҽакала ажәакала иаҳҳәозар аоппозициа, зны-зынла имҩаԥырго акциақәа, арҭ ажәлар рыхьӡала ирҳәоит, аиҳабыраҿы иҟоу урҭгьы ажәлар рыхьӡала ирҳәоит. Аха егьырҭ ауаа ажәлараҿы иҟоу егьырҭ агәыԥқәа, урҭ уи иахьақәҿырымҭуа, уи дара ирусымызшәа иахьазыҟоу аҟынтәи егьырҭ алшара рнаҭоит ажәлар рыхьӡала ацәажәара. Ацәажәара, ааи, ажәлар рыхьӡала ацәажәара зегьы азин рымаӡам. Ажәлар рыхьӡала ацәажәара, ажәлар азин урҭозароуп, ажәлар рымч умазароуп акәымзар, ажәлар рыхьӡала ацәажәара азин сызҭазда сара? Рхаҭарнак, ҳхаҭарнак ауп ҳҿахәы ҳәа саарышьҭзар исҳәоит. Ус акәымкәан, ацәажәара сҭахуп, атрибуна сышәҭ ҳәа, Ус лассы-лассы иҟалалоит. Иҟалалоит, ииашамкәа иҟалалоит. Ихадароу ахшыҩҵак апартиа Аԥсуа ҳәынҭқарраҿы иуасхырӷәӷәаны иҟаларц азыҳәан урҭ ирылоу рхыԥхьаӡара акырӡа еизырҳатәуп. Акырӡа, араионқәа 150 000 еиҵымзароуп. Нас ауп апартиа амчгьы аниоу, ауаагьы анырзыӡырҩуа, инархаҵгыло. Хҩык агәарабжьараҿы инеины акы нарҳәы-аарҳәан, нас иҩеины атрибуна иқәгыланы ҳаицәажәоит. Ирзыӡырҩуагьы маҷхеит. Имаҷхоит. Аҭагылазаашьа ахәшьара азҭо 10 шықәса раԥхьатәи укьыԥхьымҭа иацҳҵозар, ааи, заманауп, даҽа заманауп. Згәаҭак, даҽа згәаҭак, иҟалап, иаҳҳәап, абра аҩбатәи аҭыԥқәа, аиҳабырақәа рыҭаны, нас рааӡара рҽазыркуеит. Сара апартиа салан, акоммунист партиа салан. 1979 шықәса салагеит. Са ишеилыскаауа убас ауп, парткомсгьы џьара ус зуан. Ишеилыскаауа ус ауп, ауаҩы аҭыԥ аҿы дноугаанӡа дуааӡароуп. Аҭыԥ аҿы данноуга, уиқәгәыӷны амҩа иуҭароуп. Аҭыԥ аҿы дыртәаны иааӡара ухынӡаҿу, арахь аусқәа ихабгалар ауеит. Сара ҳусқәа хыбгалеит сымҳәаӡеит. Аҿар рааӡатәуп ҳәа сымҳәа, аҿар рааӡатәуп, иааӡаны, амҩа дырбаны, аԥышәа рыҭаны, игәаҭаны, Аԥахьа ишԥаҟаз, уахь ҳгьежьып ҳәагьы сымҳәеит, аха апионерра дыҟан, акомсомол дыҟан, апартиа дыҟан, дангәарҭалак, дынԥыршәалакгьы, днаганы аҭыԥ дықәдыртәон, аус иуан. Уи акы ыҟамызт ҳәа сҳәом, иҟан. Аха уара иахьа, са излазбо ала, сахьахәаԥшуа ала, уажәы рыжәлақәа Убарҭ зегьы аныҟам, дабаԥышәатәу аҿар, занааҭ зыҟаҵара змоу амаҵура иҭара азыҳәан, дабаԥыршәароу, дабагәарҭароу? Аԥсҭазаараҿы ауаҩы днеинахыс дԥыршәоит. Днеинахыс дԥыршәоит. Аха амҩа, агәарабжьара ду ианылаз, амҩа иаша ианылаз, уи даҽакала дԥыршәатәуп. Уи ирбатәуп. Уи аиҳабы, аԥышәа змоу, диааӡароуп, дибароуп, дицәажәароуп, дгәеиҭароуп. Акы, иҭаацәа зеиԥшроу, ҩба, иламыс зеиԥшроу, хԥа, дызхылҵыз закәу, Руслан, иҳәатәума, сыздырам. Аҽы ашьала иҩуеит. Ус рымҳәои? Уи акы. Ҩба. Сара даараӡа сазхәыцхьеит, аҭакгьы сзыҟамҵошәа збоит, аха абра исҳәоит. Уара сара сучытлоуп. Ус ами? Рҵаҩуп. Сырҵаҩуп. Снаганы аинженерра суҭар исызныҟәгап шәгәахәуа уара? Изыҟалеи убас? Абарҭ аинститутқәа хәышықәса аҵара рҵоит ҳҵеицәа. Рпрофессиа рыманы иааиуеит, излгаз рпрофессиа акәымкәа, даҽаџьара аусура иалагоит. Уи аулафахәы акәзар акәхап, иахьӡузеи, ԥырхагарагьы Зыдҳәалоу. Аиеи, иҟазҵо. Абри аус ӡбатәуп. Дызхагылоу аус аҿы иара идыруа дыҟазар, иныҟәигаратәы дыҟазар, уиқәгәыӷуа дыҟазар, дааӡазар, уицәымшәозар, амҩа иҭатәуп. Дыстәуп сара абри, дысзааигәоуп сара абри ҳәа иҟоушәа збоит сара. Уи зегьы иреиҳау чмазароуп. Чмазара бааԥсуп. Изныкымкәан сара ибзиаӡаны исгәалашәоит, 20 шықәса рыҩнуҵаҟа, иарбанзаалак апресс-конференциақәа еиҳаӡоу аҳәынҭқарра анапхгаҩцәа имҩаԥыргоз рҿы ажурналистцәа, саргьы хаҭала абас еиԥш иҟоу азҵаара сҭиуан, акадр рааӡара, рықәыргылара, ралԥшаара зеиԥштә ирхылаԥшуа, урҭ еиуеиԥшым, абри уажәы ишәҳәаз еиԥш, занааҭк иманы даҽа занааҭк аҿы ахархәара ҟамларц азыҳәан абри иахьырхарҭала шаҟаҩы иазыҟаҵан иҟада, урҭ ирхылаԥшуада? Абри иахьа уажәраанӡа системак аҳасабала аҳәынҭқарраҿы иҭышәынтәаланы иҟаӡам аҩаӡарақәа зегьы рҿы. Иҟаны сыздыруам. Апартиагьы дааӡом, егьи амаҵуратә ааӡара ыҟам, рыцҳарас иҟалаз, Абри арыцҳарақәа зегьы аԥышәа шьҭызхыз ауаҩы амчра аҽанаԥсахлак, ари ҳадаҳтәӡам ҳәа дырԥсахуеит, ас хынтә имаҷ зегьы иреиҵазар, хынтә раҟара иҟалахьеит. Иҟалоит, иҟалоит, зегьы ҟалараны иҟоуп. Еснагь иаҳцәыӡуа, ааи, абри урысшәала иҳәозар, апотенциал иҳамоу. Дара рыда ԥсыхәа ҳамаӡам, иааӡатәуп. Иаҳмааӡакәан абас мацара ҳаҽынаҳхар, абни раԥхьа ишаҳҳәаз еиԥш, иаҳԥсыхәози, ишԥашьҭыхтәу аҳәынҭқарра? Аҳәынҭқарра аӡәы имаҵ изышьҭыхӡом. Досу дахьгылоу иҭыԥ аҿы дҳәынҭқаруп. Усоуп сара ишеилыскаауа. Хымԥада. Дахьаҭыԥ аҿы дҳәынҭқаруп. Дшҳәынҭқару дырны иҭыԥ аҿы ишақәнаго аус иуааит. Машәыршақәа иҟамлаӡеит. Иуратәы дааӡатәуп. Азакәан хадаҿы ианырҵаз ақыҭа хада, Аԥсны ахада, араион ахада, ақалақь ахада, ааи, ахадара, ааи, хаблакгьы иҟоуп. Ишԥаҟам? Уи ахадараҿы ҭакԥхықәра ыҟазар. Аҭакԥхықәра зегьы ирыцкуп. Аҭакԥхықәра зегьы ирыцкуп. Аҭакԥхықәра ауаҩы ицәа-ижьы иалазароуп, ишьа иалазароуп. Ус ҿырҳәала иааиӡом, уи ааӡара иатәуп. Уи аԥышәа ирбатәуп. Иҭасгьежьыхуеит наҟ. Ус ауп ишеилыскаауа. Публицистк иаҳасабала зегь раасҭа иумоу ахьаақәа рхьаақәа ирхьаауп ҳәа абас сҳәоит, ажәа хәыҷык исыркәашазаргьы. Уеилыскааит, аха абызшәа, абри иазкны даараӡа ирацәаны акьыԥхьымҭақәа ҟаҵеит, абар, ахәашаҽны иҭыҵыз агазеҭ Республика Абхазиа абраҟагьы икьыԥхьуп, ашәарҭара ахылҿиаауама ҳәа хьӡыс иамоу. Аԥсуа милаҭ абызшәа азымдырра апроблема абри аҭҵаара, хықәкыла аҭҵаара мҩаԥугахьеит, хықәкыла акьыԥхьымҭақәа ҟауҵахьеит. Уара ишьҭухыз алкаақәа зеиԥшреи, насгьы уи шԥоубо, ӡбашьа мҩас иамеи? Ари азҵаара, иуҳәан еиԥш, Руслан, аҩны зқәгылоу ауацхыроуп. Ауацхыр аныҟамла, аҩны иургылоз уӷәӷәахаӡом. Ианаҵух ауацхыр, аҩны еилаҳауеит. Аиҿырԥшра иҟаз хәыҷык ианамалзаргьы ҟалап, аха убас сахәаԥшуеит сара. Абызшәа аҳәынҭқар иашьагәыҭоуп. Ус акәӡами? Ҳара ҳазԥшыз ҳабдуцәа ззықәԥоз аԥсуа бызшәа иҳәынҭқар бызшәахо, ҳара ҳахаан ҳнапаҿы иануп, иаҳбоит. Аха агәынамӡарақәа рацәаӡахеит. Абра хәыҷӡак сажәа рацәахар ҳәагьы сшәоит, аха саҭашәымҵан, саҭарымҵааит ахәаԥшцәагьы. Абра изҩит, иануп убас. Ауанҭа ҿоукыр иахьа, ауанҭа, арозетка ауанҭа ҿоукыр, убри ауанҭагьы абызшәа аҳәара иалагоит. Уҳәо аҿынӡа иаақәгыло ишәажәо зегьы аԥсшәа ҵатәуп абри аҳәара иаҿуп. Аха иара ашәыр иҵыхт. Иахьа уажәраанӡа ашәыр иҵыхт. Иҭҵааӡам сҳәар, сиашазар ҟалап. Избанзар, сара убас абра цифрақәак шәасҳәоит. Иҭҵааӡам ҳәа зыӡбахә умоу, шаҟаҩы ирдыруа, шаҟаҩы ирзымдыруа, шаҟаҩы аԥхьо, шаҟаҩы амыԥхьо. Аиеи, убриоуп сгәы иҭоу. Абызшәа ахы ахцәырҵуа, саҭамзааит, саԥсыуоуп, иахьынӡаиашоу сыздыруам, аха мгәаҭаҿынтә иаауазароуп. Ахәыҷы убрантә иаҳауазароуп, иҭаацәа рҿы иаҳауазароуп. Иан, иаби аԥсуааны даҽа тәым бызшәала ианцәажәа, рсаркьа ԥырҽит. Абас сҳәоит сара зны-зынла, иахьынӡаиашоу сыздыруам. Ан дабаҟаз, ан аб дабацаз? Дырзымааӡеит рыҩнаҭа, иаҳирбеит рҵеи урҭ ахьыҟаз, рсаркьа ԥырҽит рхаҭа. Усоуп, убри аҿы ҳааины ҳаҟоушәа збоит сара. Избан акәзар, аҭаацәа рҿынтә ишалаго ҳамдыруеи, уи уацхыроуп. Аҭаацәа ҳәа зыӡбахә ҳҳәо, дара урҭ аԥсуала иааӡамзар, дара урҭ рбызшәала имцәажәозар, убри аҩыза, ахәыҷы ихарои? Убри аҩыза аҭынха ҳзынхеит, убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳамоуп. Шьҭа ҳазлацхраари убри? Сымҳәо, исҳәарц сҭахуп сара. Ахыԥхьаӡара, иԥхьаӡаны ишьҭыхны иумоуп. Иаҳҳәап, аиеи. 2014-и 15-и аҵара шықәсқәа рзыҳәаны Гагра раион, убысҟан 719-ҩык ахәыҷқәа, аԥсуаа хәыҷқәа, 719-ҩык аԥсуа школ иавыргеит. Ари рыцҳара дуӡӡоуп. Ари аҳәынҭқарра иаҿагылт. Абызшәа аҳәынҭқар шьагәыҭзар, арҭ аҭаацәара аҳәынҭқарра иаҿагылт. Аурыс ишԥеиҳәо, идём по наклонной плоскости, исҳәоит. Нас ашкол ибаҭарҵои, ишԥаҭарҵои, аԥсуа школ изавыргои? Шаҟаҩ иавыргахьада? Аҭагылазаашьа зеиԥшроу ҳраион аҿы. Исҳәоит. 719-ҩык сҳәеит. Уи 2014, 2015 рзын, аиеи, рзын. Уи аахыс ҩышықәса бжаки, абар, хышықәса ҳарҭами? Акомиссиақәа ыҟоуп. Аҳәынҭқарра абызшәа азыҳәаны азҿлымҳара даараӡа апрограмма ыҟоуп, телевизор ыҟоуп, ашәҟәқәа ыҟоуп, ари авидео ыҟоуп. Ну, егьыҟаӡам ҳәа узҳәаӡом, иқәшәоуп зегь рыла. Аха абарҭ зыӡбахә сҳәақәаз акомиссиақәа, шәарҭ ателехәаԥшра акьыԥхь аҿы ҳанцәажәо, зегь бзиоуп, зегь мариоуп, ҳашԥабзиоу ҳәа уҳәаратәы иҟоуп. Аха уаннеилакгьы аҭыԥ аҿы Дара ахьымнеиуа. Дара ахьымнеиуа абыкәу? Ахьымнеиуа аурыс школқәа рҿы инеиӡом аԥсшәа бызшәа. Абарҭ ҩышықәса рыла иацлама ҳԥхьаӡара? Ҳа, сымҳәои. 719-ҩык ыҟан, ҩышықәса рыла 865-ҩык рҿы ицеит. 165-ҩык аԥсуаа рыҷкәынцәа ҳцәыӡт. Нас ҳара, сҵаар сҭахуп. Еилыскааит. Угәаанагарыла, ари изхылҿиаауа ашкол иахьнарго ыҟамзар? Уи сымҳәои. Аԥсуа школ ыҟоума? Гагра аԥсуа школқәа шаҟа ыҟеи? Изхылҿиаауамзар? Абра агазеҭгьы ианысит. Акы, иаҳҳәап, аҭаацәа хдырра, абызшәа дырра, хымԥада, аҭахра, ахәыҷы бызшәада дааӡара, иԥсҭазаараҿы, нас иаԥхьаҟа ишьҭоу ауадаҩрақәа иахылҿиаауа, агәнаҳара, ари хәыҷык иуадаҩуп. Аха абри зхылҿиаауа аҭаацәа рымдырра акәу, мамзаргьы дахьнарго аҭыԥ ашкол ыҟаму? Сҳәоит. Раԥхьаӡа иргыланы саҭарымҵааит, аха саҭарымҵааитгьы сҳәаӡом сара ус еиԥш иҟоу аҭаацәа рзыҳәан. Зхәыҷы аԥсуа школ дамызгаз саҭоумҵан ҳәа сазиҳәаӡом. Гагра, ииашоуп, иахьа аԥсуа школ дыргылоит, гәырӷьароуп. Аха шаҟа ҭыԥ ҟалои убра? 500-ҩык ҟалома, 600-ҩык ҟалома? 800-ҩык иахьа аурыс школ иҭазар, 400, 500-ҩык рынӡа аԥсуа школ иҭазар, 390-ҩык ҭазар. Шаҟа иҭада аԥсуа школ? 390. Ашкол шаҟа аднакыларц алшои? Ну, 500-ҩык ҟалааит, иаҳҳәап, 500-ҩык ҟалааит. Даҽа 1000-ҩык абаҳго? Ҳаҷкәынцәа шәымазар ҳәар, уҩыза рҳәар, аҳәынҭқарра уи ԥсуа школк ауп иҭоу. Рзымӡбартә еиԥш иҟаларым ҳәа сгәы иаанагоит. Ауаа аҭаххра ҟалаз, ҟалар. Сҳәоит, нас абри ацифра сара исҳәаз аҳәынҭқарра ирзымдыруа иҟоума? Астатистикцәа ирзымдыруа иҟоума? 1000, 1200, 1300-ҩык ахәыҷқәа, аԥсуа хәыҷқәа ашкол, аԥсуа, Гагра иҟазар, школк азхома, даҽа ҩ-школк аҭахӡами? Сара знык исҳәахьеит, аха ара ҳаефир аҿы, аха аҭҵаара аҭахуп. Избан абри абас зыхҟьо? Ашкол андыргылалак ашьҭахь иаармышьҭыргьы ҟалоит. Иахьатәи ҳҭаацәа зеиԥшроу излазбо шьоукы. Шьоукы акәым, ԥыҭҩык. Ашкол ҳаргылт, шәааи рҳәар, аҳәынҭқарра аҭаацәа инармышьҭыр ҟалоит. Абра сара, Руслан, Бзыԥ ақыҭа зны иҳахьыз шәасҳәар сҭахуп, иҟаҳҵаз, иҳалҳаршаз. Знык ақыҭа еизганы аизара ҟаҳҵеит. Мҩаԥаҳгеит аизара, абри абызшәа. Азҵаара. Избанзар, ахәыҷқәа ашкол ахь рнагара. Бзыԥҭа иҟан аурыс школ, аԥсуа школ, аерман школ. Ну, ақырҭуа школ шьҭа урҭ рҭыԥ ахь ицеит. Агәаҳҭан абра Бзыԥҭатәи ашкол аҿы иаҳҳәап. Бзыԥҭатәи абжьаратә школ ҩба аҿы усҟан иҭаз аҵаҩцәа рыхԥхьаӡара ҩынтә аԥсуа хәыҷқәа рыхԥхьаӡара еиҳан аурысқәа раасҭа, ҩынтә еиҳан. Абри ҳгәы ҳнархьит. Избан ҳарҭ Бзыԥаа аԥсуа қыҭа абас изҳахьзи, абыргцәа рхеилак ҳаилацәажәан, уа аҷкәынцәа бзиақәа ҳамоуп ҳара, Гыц Балиова иоума, Ӡаӡба Динарик иоума, абас иҳамоуп аҷкәынцәа. Ҳаилацәажәеит. Зны еизаҳгеит, лҵшәа дук ҳамбаӡеит. Даҽазны еизаҳган, лҵшәа дук ҳамбаӡеит. Абас абра сажәа рацәахаргьы сҭахым, аха изхысҳәаауа, азакәан ирнаҭоит, Руслан, ани аби рхәыҷқәа ахьырҭаху ашкол аҭаҵара. Уи узаҿагылаӡом. Адиректор ахәыҷқәа ахь иааумган ҳәа изҳәаӡом. Азин имаӡам. Иҳәаргьы иашаӡам. Ус акәзар, ҳара аԥсуаа ҳҳәеит, ахԥатәи аизараҿы қыҭан еизаҳга уа сҳәеит. Азакәан шәара ишәыдгылоуп. Азакәан шәара шәахьчоит. Азыҳәан шәхәыҷқәа ахьышәҭаху ижәгоит. Аха иҳамоуп ҳара аԥсуаа азакәан ҳәа иҟоу аҿеиԥш ианӡам, аха ҳара иҳамоуп изакәаным, азакәан ианым ҵасқәак. Иарбақәан уи? Ацу қыҭа, ақыҭа. Ацәгьа ыҟоуп, абзиа ыҟоуп. Ас уқыҭаҿы ацәгьа ахьыҟоу, баба, уҷкәын аԥсуа школ далугеит, уи иаанаго аԥсуара уҭахӡам. Уи иаанаго сбызшәа уҭахӡам. Уи иаанаго сҵасқәа уҭахӡам. Ус анакәха, сыбзиарахьгьы умааин, уцәгьарахьгьы снеиуам, сыцәгьарахьгьы умааин, ҳаилыҵ. Иахырҳәааи? Ихоуҵара сыздырам. Убри ашықәс ҩ-класск аатит. Амҩа ыҟазаап. Иҟоуп. Ԥшаатәуп. Ауаа рацәажәара аҭахуп. Ауаа рацәажәара аҭахуп. Рхы иҭархәыцтәуп. Ираҳәатәуп. Идырбатәуп. Зны исҳәан, иалымҵит ҳәа ухынҳәыр ҟалаӡом. Аԥсуа жәаҿы иҟами, ма дшәароуп, ма дыԥхашьароуп ҳәа, ма ҩнуҵҟала ишьҭихроуп ҳәа. Акы ма хара дырхәыцтәуп, хара дырԥштәуп, абри нас ҳахькылнаго. Амилаҭ ныҟәызго абызшәа аныҟамла, абызшәа зҳәо уаҩы дыҟамла, нас аҳәынҭқарра ахьӡ амоуп ҳәа изаҳҭахым. Аҳәынҭқархаӡом. Шьагәыҭс иамазар, абызшәа аҳәынҭқарра шьагәыҭс иамазар? Ихьанҭоуп уажә ҳахьаагыло, аха аҩбатәи ахәҭаҿы уи иацҳҵоит, уажәы аҳәара рысҭоит аҩбатәи анҵамҭа ҳдырбарц, ари ахшыҩҵак нас иацҳҵоит еиҵбы. Замануп. Иахьатәи аԥсуа журналистика, иара ҳлитературагьы, абри ахаԥыцқәа аҵырхызшәоуп ишыҟоу. Изакәызаалак џьара ицаҳә-цаҳәуа аӡәы акы ҟанаҵом, абри ахьаршшара мацара иаҿушәа, уи ииашам. Иара ахаҭа бжьысуеит. Аԥсышәалагьы ус иаԥхьогьы уаҳҳәоит, аха ицаҳә-цаҳәуа акы ануҵар, акы ҟауҵар, уи иаанагом ыҟами, аӡәы уи даласшьуеит ҳәа акәӡами аус злоу. Дара риаша рымазароуп, дара риаша иадгылозароуп. Ҳара ҳамчи ҳареи ҳаибабзиоуп. Аха ҳа ҳҟны ианакәызаалакгьы абни алитератураҟны, ҳәап, амч еиҿагыланы егьин убри аганахьала рацәак мчы аманы иҟамлац. Избан акәзар, иаԥхьо ахьмаҷҩу, нас дара аиҳабырагьы ианакәызаалакгьы, уи ишԥазҿлымҳам, аха ирыхьыртә, егьыртә уи аганахьалагьы рымбац ианакәызаалакгьы. Акырӡа аҵанакуеит ауаажәларратә гәаанагара. Аԥсуаа рҿы ирымҳәози ауаа ирҳәои? Ашәҟәыҩҩцәа ажәеинраалақәа иҟоуп уи аҳәамҭала. Ари ахәшьара ажәлар рҿы ауаҩы ирҭоз азеиԥш уаажәларратә гәаанагара анырра ӷәӷәа ҟанаҵон. Уи шәара иаажәгаз аҿырԥштәгьы уи бзианы агәра унаргоит. Ааи, иҳәоит. Иԥыларак ала ҩ-класск аартызар, ари Уи ҳара ҳамацара акәӡам, аучытлацәа адирекциа, уи ахада, ақыҭа, ҳаицхырааны ҳамацара иҟаҳамҵаӡеит уи, ҳаицхырааны иҟаҳҵаз усуп. Абри амилаҭ хықәкы ҳәа лассы-ласс ҳалацәажәоит. Абри амилаҭ хықәкы акәны икьаҿу аамҭак алхны, 19-тәи ашықәс азыҳәан ԥсуак ԥсуа школк давахгаӡом. Аԥсшәа имырҵакәан ашкол ахь днаҳгаӡом, аԥсшәа ирҵаны ашкол ахь днаҳгоит, аԥсуа школ даваҳгаӡом ҳәа, абри аҩыза ахықәкы ҳаԥхьа иқәҳаргылан, иаҳзымӡбаӡои? Ишԥаҳзымӡбо, ҳнапаҵаҟа иҟоуп, иаби. Ахдырра мыжда. Хәыҷык иахьынҭым иажәа ахьысҳәо, измам ҳрацәаҩхеит. Абыржәы Алексеи Ночи-иԥа зыӡбахә иҳәоз, абраҟа аԥсуа журналистика, абраҟа аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, абраҟа аԥсуа интеллигенциа зегьы, абри анырра, абри ҳахькылнаго еилкаауп, абра иукьыԥхьыз ашәарҭадара ахылҿиаауа. Ари Аԥсны ашәарҭадара ахеилак иӡбаны ишьҭнахуа азҵаарагьы. Абарҭ зегьы ахәаԥшроуп. Араҟа ахәаԥшцәа ирасҳәо сҭахуп, шықәсыбжак Закьан Алықьса-иԥа акьыԥхьаҿы иҟаиҵаз анҵамҭақәа руак аҿы азҵаара абас иқәиргылеит: аԥсшәа изымдыруазар, абжьыҭира азин имхп ҳәа. Ари иашоуп, аԥаса Вынужденная мера. Ари уҩыза азакәан иузанҵом, аха ауаҩы абри, ауаа абри иазхәыцыртә еиԥш, ашәарҭара ахьыҟоу, ашәарҭарами, аҳәынҭқарра ираҳартә еиԥш. Аимак-аиҿак рацәаны иахылҵит. Иахылҵит. Уаанырцәтәи акьыԥхьаҿы иркьыԥхьит. Ааи. Абас ҟаҳамҵар ада ԥсыхәа ҳамамкәан ҳашҭагылоу абра, ахшыҩеилаҵара интеллигенциеи, ашәҟәыҩҩцәеи, журналистцәеи, абри иҳалши, иҟаҳамҵаци, иҟаҵатәи, абри азҵаара даҽа ҩаӡарак ахьынагараз. Руслан азҵаара иқәыргылаз ииҳәаз саҳаит сара, аҭак аҟаҵара имариам. Ус инықәырсны имариаӡам аҭак аҟаҵара, аха уеизгьы ашәҟәыҩҩцәа роума, ажурналистцәа роума, аинтеллигенциа роума, рҿаԥхьа ари азҵаара ианакәызаалакгьы иқәгылан, иахьа еиԥш, убри аҭахны иҟамлаӡацт. Аҳәынҭқарра ҳамоуп, азхаҵара ҳамоуп. Ҳара ҳамшала, ҳбызшәа амшала, ҳбызшәа ҳзеиҿымкааит амшала, ҳҳәынҭқарра ҳцәыӡыр ҟалар, иҭаархаз ҳҵеицәа ирымаҳкызеи? Ҳаҳәатәӡами? Ираҳәатәӡами абанҭ аҭаацәарақәа? Ирымаҳкызеи абызшәа ҳҭахымзар? Ҳтопонимика ас ҳалацәажәап ҳҭахымзар? Ишԥаҳҭахым, иаҳҭахуп, аха анҭ ирҭахны избом сара. Газеҭ ианысҵеит «Вынужденная мера» ада ԥсыхәа амам ҳәа ианысҵеит. Иснарҳәит абарҭ афактқәа. Есышықәса ҳахәыҷқәа ҳцәыӡуеит, есышықәса ҳцәыӡра ҳаҿуп, шәҩыла иаҳцәыӡра ҳаҿуп. Иҳамбошәа ҟаҳҵоу, иаҳзеилымкаауа? Ҳахымдырра акәзар? Ахдырра ҟалара азыҳәан аинтеллигенциеи ашәҟәыҩҩцәеи ҳарҭ ажурналистцәеи ҳус ҟаҳҵахьоума иахьынӡахәҭоу? Есыҽны асаркьал иастәуп. Абра ак сҳәар сҭахуп сара ииҳәаз ажурналистцәа. 29-тәи ахәҭаҷ, абра, 29-тәи ахәҭаҷ, урысшәала иахьанысҵаз, «Куда мы шли, к чему пришли» ҳәа, 29-тәи ахәҭаҷ убас аҳәоит. Критика власти со стороны средств массовой информации тихо сводится на нет. Абри сазааҭгылар сҭахуп, Руслан. Ҳжурналистцәами? 16 шықәса саҭамзааит, хырҽхәара шәахьыҟало, аус зуит сара Гагра, цәгьа шәыбзиа, сырчҳаит. Газеҭ редакторс. Сырчҳаит. Абри азҵаара, азҵаарақәа ирыԥхьагылан. Ҳжурналистцәа, Гагра ҳжурналистцәа рҿы иаԥхьагылан. Наҟ сагәылаанӡа исҳәар сҭахуп, раԥхьаӡа аусура ҳаналага, 80 ашықәса рзыҳәан, Гагра агазеҭ ҭыҵуан «Авангард» ҩ-бызшәак рыла. Қырҭ бызшәеи аурыс бызшәеи. Абри ԥсышәала иҭымҵыр ҟалаӡом ҳәа азҵаара ықәҳаргылт. Са сакәын иқәзыргыла. Усҟан ахысҳәан уажәы иҟамшәа збоит, аӡәы игәы иаанагар ҳацәшәоит, аха Кьехир-иԥа Борис Григори-иԥа, Шьамагәа Ҳараз Ҳаџьараҭ-иԥа, Баграт Багателиа, Олиа Хәысин-иԥҳа Пилиа, Бела Барцыц-ԥҳа, Гысба Лиова, абарҭ ҳҽеидкыланы ҳаилацәажәалон. Уи акырӡа аамҭа агоит аҳәара. Иҳалҳаршеит. Қарҭ Шеварднаӡе агызмал иҿы ҩынтәҟа снанагеит убри амшала. Иҳалҳаршеит агазеҭ аԥсышәала аҭыжьра. Абар зыӡбахә сҳәаз ажурналистцәа, Валера иоума, Чыгәба, Лиуда лоума, абри агазеҭ, раԥхьатәи агазеҭ аԥсышәала ианҭыҵ, рхы иахәаны ауаа ҳарбарушь ҳәа ақалақь ала. Ҳара ҳзыҳәан Рейхстаг згаз иаҟара ҳгәырӷьеит. Иҭҳажьит агазеҭ аԥсышәала. Ҳшааи-шааиуаз, ҳшааи-шааиуа, ҳахькылсыз ижәбо. Ҳаиасит ҳара абыржәы ҳазлацәажәо афактқәа рышҟа, ашколқәа рышҟа ҳаиасит. Иҟалеи ҳахәыҷқәа? Ҳажурналистцәа ҳауп изысҳәо. Ҳахәыҷқәа избан аԥсуа школ ахь изымнеиуа ҳәа. Аԥсуа школ усҟан Гагра иҟаӡамызт. Уи ишәҳәахьеит, иаҳахьеит, Аԥсны ирдыруеит. Сатамаз уажәа саԥылоит. Иахьа убри агазеҭ, убысҟан убасҟак сеиқәгәырӷьоз, иахьа убри иҟанаҵарц иалшо, иахьа иҟанаҵарц ирылшои, исҳәоит, ареспубликатә газеҭқәа, ателехәаԥшра, арадио, абри анырра абанӡаҟанаҵарц алшо? Ирымашәкузеи шәхәыҷқәа? Абызшәа еиҳау мал ыҟаӡам. Аӡә иагәаҳәҳәабжь иаҳаӡом. Абас астатиақәа, акьыԥхьымҭақәа имаҷымкәан иҟоуп, иаазымгеит сара, имаҷӡамкәан иҟоуп. Абра критика сводится на нет ҳәа сымҳәеи, ара ииҳәаз ауп изхысҳәаауа. Зны иҳаҩит, хҩынтә иаҳҩит, 10-нтә ианаҳҵеит. Ахаҵгылара ахьамам аҟынтәи? Ҳақәгылан ателевизорла иаҳҳәеит, акьыԥхь иабеит ателевизор. Абри агазеҭ Руслангьы итәӡам, Закангьы итәӡам. Ари агазеҭ зтәу аиҳабыра, иахьа ауаажәлари аҳәынҭқарреи ртәуп, ааи. Аӡәы ақәҿиҭроуп. Акритика аныҟанаҵ агазеҭ, ари ианырҵо закәи, ара шәааи ҳәа иалыртәаны, рхы иҭагыланы ираҳәатәуп ари аҵакы иамоу, ихкылнаго, ҳахкылнаго, ҳажәлар ахкылнаго ираҳәатәуп. Иашоу, иашаму, иашазар иҟаҵатәуи ҳәа раҳәатәуп. Иашамзар, ииашам ианызҵаз иқәнага дақәыршәатәуп. Иашаны еилыскаазар, ажурналистика аԥсыҽхара амҩа ианылеит, уи иҟанаҵо ахаҵгылара ахьымам, анырра ахьалам. Ахаҵгылара анаимуӡа, сацәшәаӡом аҳәара, зынӡа иҟәыҵызшәа збоит сара. Арџьара. Уара, критика арџьароуп иахьӡу? Арџьара, ари ҵакыс иамои? Гәаҭатәми? Дызхаирџьеи ауаҩы? Ну, иахьцалак мҩахәасҭак, мырхәагак ҳбароуми, мырхәагас иҟоу. Хархәара сызҭахи, абри ихаҵгылара, акьыԥхь аҿы иҟарҵо, иқәдыргыло апроблемақәа ахаҵгылара ақәшҭра иамаӡам. Иаиурц азы. Иаиурц азы иҟаҵатәи. Иҟаҵатәи актәи ахаҿы, араион аҿы иҟоу актәи ахаҿы, абри ихаҿуп. Это лицо первого лица. Ну, уаантәи аҳәынҭқарра ахада ишәымҭа. Убрантә иалагароуп. Убрантә иаламгар, абыржә иҳахьыз ҳахьуеит, иаҟәыҵуа. Уцо уаҟәымҵӡакәан уҩла, уҩаԥхьа имыԥхьуа аҿы ҳааины ҳаҟоуп. Иоуп изхиҳәаауа ашәҟәыҩҩы. Действенность печати рымҳәеи? Сведён на нет. Нас ари закәи? Ажурналист дыжурналисту, исаҭамзааит аурыс ахьаласҵо, журналист под колпаком не должен работать. Аха ари, уи иаҳҳәоит, аӡәыр ҳԥырхагоума, иаҳҳәоит зегьы аартны, аха ақәшҭра иуроуп, инимулак ахаҵгылара. Ҳгәы ԥымҵәеи? Даҽа проблемак, уигьы уи еиԥшушәа збоит, акьыԥхь аҿы ақәгылареи ақәшҭреи иадҳәалоуп. Акыр џьабаа убахьеит абра, Гагра араион ахәсаала рымазеины иааугеит, аҭыжьра азҵаара ӡбам, атопонимика иадҳәаланы ирацәаны иукьыԥхьхьеит, иааркьаҿӡаны. Угәаанагарала, избан ахаҵгылара абри азҵаара аҿы изузымԥшааз, иарбанзаалак ауадаҩраҿы, араион аҿы, аизара, анапхгара, ара Аҟәа уи знапы иану, ари азы 78 шықәса рзыҳәан ари милаҭ проблемақәа раԥхьа игылаз акәын атопонимика. ЦК КПСС иаднакылаз ақәҵараҿгьы ианын. Абзиара шәықәзааит, ҳара ишиашоу аефир шыҟоу здыруеит сара. Уи ԥҟарақәа шыҟоугьы здыруеит. Аха ҳара гәаартыла ҳцәажәо. Абри азҵаара иқәургылаз иармаран исызҳәаӡом, аха исыркьаҿу зынӡа сгәы цәцеит. 34 шықәса ҵуеит абри саҿуижьҭеи. 34 шықәса. Уаҳахьоума ари? Шәажәа саԥылоит, абри ҳаефир алагамҭазы Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Еремеи-иԥа Кәарҷиа ҭеллас иацәажәон, абри абас, абри аусумҭа мазеиуп, шәара аҵарауаа рганахьала ижәбахьоума, ишәаҳахьоума, ахәшьарас иашәҭои сҳәан, даара ибзиоуп, ахсаала збахьеит, иҭыжьзар бзиан, уажәы иахьа уажәраанӡагьы иӡбым ҳәа сеиҳәеит. Уи уажәы ажәлар реизара аиҳабы акәым, аҵарауаҩ ари иаҿу иаҳасабала. То есть аҵарауаа ибзиоуп рҳәазар, нас абри усҟак изуадаҩу аԥсуа ҳәынҭқарраҿы, аԥсуа хсаала Гагра ашьхақәа рыхьӡқәа, иаҳарак уа аҳәаа апроблема неиныҟәо, абарҭ зегьы арҭ, уи иахдырра иамыхәои, ауаҩы данаԥхьалак абри ԥсышәала ицәажәоит, абри ҵакы иамеи ҳәа дымҵаауеи? ргәы еилсааит аҭахызар, ахымдырроуп. Ани 34 шықәса исҳәаз, грузинизациа нахаанӡа атәы салацәажәаӡом. Уи издыруеит иаҿагылақәоз, уи еилкаауп ақәԥара алҵшәа шимоуз, аха ҳаҿын. 25 шықәса ҵуеит аиааира ҳгеижьҭеи, иаҳԥырхагада? Ааҩык аԥсуаа ҳҵеицәа араион администрациаҿы иааихьеит. 25 шықәса. Абыржәтәи аҵыхәтәантәи иҟоу дыҷкәыноуп, ацхыраара иҭахуп. Агәра сиргоит, аха макьана иҟоуп уа. Макьана иҽырҵысуа амаӡам. Уара, гидронимқәа ҳаирмҳәоныс аӡхәыҷқәа. Ҳараион аҿы иҟоуп Бзыԥи Ԥсоуи аиқәшара ҳәа иҟоуп. Аиқәшара, ҩԥшара рҳәоит, аха аиқәшара, аиқәшароуп иаанаго. Абарҭ рыбжьара иҟоуп 29 агидронимқәа, аӡхәыҷқәа. 29 рҿынтәи иахьа Гагра иҟоуп фба, анҵоуп. Егьырҭ 23 абаҟоу? Уи акы. Амонимқәа, аҭыԥхьыӡқәа, атопонимика. 52 аҭыԥхьыӡқәа, 52 абра иануп, шьақәыргылоуп. Иааркьаҿны исҳәоит сара, усҟан аекспедициа аныҟа санаҿыз, 1984 шықәса рзы аредакциаҿы аус зуан, уаҩы издырӡомызт сахьыҟаз. Маӡала аекспедициақәа сырҿын. Маӡала. Аҭаҳмада, 100 шықәса зхыҵуаз Гыц Бакәына. 79 шықәса зхыҵуаз Барсыс Џьамфер. 78 шықәса зхыҵуаз Барсыс Ладиа. Нас авертолиот. Абарҭқәа зегьы ааԥсарагьы аҭахын, ауаагьы аҭахын, аҳаҳарыжьгьы аҭахын. Имҩаԥаҳгеит. Ну, иҭесҳәахуеит, грузинизациа аҵыхәаԥҵәоуп, анцәа арахь иумыргьежьын. Уара иахьа иаҳԥырхагада ҳәа сҵаауеит сара. Ара амал ыҟамзаар акәу, аҵарауаа ибзиоуп ҳәа ахырҳәаазар. Аҟәа ибзиоуп рҳәазар. Ԥынгылас иҟан. Валери Еремеи-иԥа, Таҷ Кьыжә-иԥа, Гыцба. Гыцба, аиеи, Арсҭаа Ашоҭ Ҟасҭеи-иԥа. Абарҭ Гагра раион са срыцныҟәон. Крыздыруашәа уа срыцныҟәон саргьы. Ашәҟәы бзиақәа ҭрыжьит. Гыцба Таҷгьы, Еремеи-иԥа, Валери Еремеи-иԥа. Абарҭ аҩыџьагь рышәҟәы иҭыҵуа, атопонимика иҭыҵуа, астол иқәзароуп. Астол, абарҭ аиҳабыра ахьтәоу астол иқәзароуп, иахәаԥшлароуп. Топонимика это свидетельствует, аишаҳаҭра ҟанаҵоит ҳара аԥсуаа Аԥсны ҳшаԥшәымацәоу. Уажә даҽа ҿырԥштәык иаазго, уажә иаҳҳәап, Шәача, Краснодартәи атәыла ҿацәаҿы, убра иаҳа аԥсуа хьыӡқәа еиқәырханы иҭрыжьу зегьы рҿы иануп, ҳара ҳҿы уи Еиҳа закәи? Еиҳа ари ажәа ари атәӡам. Инагӡаны. Аиеи. Наша Аибга ҳәа Вездеходов ижәлоуп, Шәачатәи агазеҭ, Аибга ҳара иаҳтәуп, Аԥсны аҳәаа ҳашԥсоуп ихынҵәо ҳәа данықәгыла, аҭак исҭеит сара, шысҳәаз шәасҳәоит. Аҳәаа хынҵәо удырҵәҟьар уҭахызар, аҭыԥхьыӡқәа рыла уахәаԥш, уахәаԥшыр иҭуҵаауеит. 29-ҟа Гәдеиԥсҭа, Масеиԥсҭа, Шәашьа, Анапынӡа. 29 ракәу, 29 ракәу абра инҵаны исымоуп, саԥхьа салагар аамҭа сшәоит. Абарҭ зегьы Урыстәыла абзиара зқәызааша ирхьчеит. Ирхьчеит, икьымсӡеит. Уажәыгь ус иҟоуп. Ҳара ҳаԥсны ҳахоуп, ҳаԥшәымацәоуп. 50 аҭыԥ хьӡы. Џьаргьы иарбамз аҭаҳмадацәа хәныганы, ишьақәыргыланы, Аҟәа ҳааны, игәарҭаны идырбаны, ибзиоуп ҳәа раҳәаны, илаганы Гагра ирысҭеит. Сыздыруам иҟало иараны иҟоу. Абра аԥхьа ажәак иалоуҵеит, амамзаар иахҟьома ҳәа. Абри са сгәы снархьуеит. Саҭамзааит. Аефир аҿы ҳшыҟоу здыруеит, аха сгәы снархьуеит. Исымҳәар ҟалаӡом. Избан акәзар, уара Гагра араион иахьа амамзаар ыҟазар, Тҟәарчалаа ирԥсыхәеи, Очамчыраа ирԥсыхәеи? Ҳзҵаар сҭахуп сара. Иабацои Гагра? Ара ҳанцәажәо миллионла аҭыԥшьацәа ааит, Абри акарта аҭыжьра азыҳәан амамзар ыҟам ҳәа уҳәарц иахасҵо уара? Уи ауп сызҵаауа. Ара ҳдырра аҭахуп. Ҳдырра ыҟам. Ара адҵа аҭахуп, иахылаԥшуа дҟалароуп. Убри ауп ара аҩбатәи ҳара ҳдырраҭара ахәҭа залҳкааз ажурналист анҵамҭа, акьыԥхьымҭа, арҭ зегьы анҵыра роуеит, арҭ зегьы аҳаҭыр роуеит, азанааҭгьы ԥхылданы иҟалоит, уи ахаҵгылара аиур, урҭ иқәдыргыло апроблемақәа, ҳиашамзар ҳашиашоу, ҳашиашам ҳарҳәаа, аха апроблема ыҟазар, аӡбашьа амҩақәа рԥшаат, уи азоуп аиҳабыра заԥырҵо аҳәынҭқарра. Аҩбатәи ишәгәаласыршәоит, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳдырраҭара ишиаша ицо аефир дшалахәу ажурналист, апублицист Закан Алықьс-иԥа Агрба, ҳдырраҭара иацҳҵоит, ҳаиасуеит ахԥатәи ахәҭахьы. Ауаажәлар рхшыҩ ус ауан, ажәлар рҿы. Абри еилабжьара ыҟаз, уара убацо, уара уаб игәараҭа кажьны уабацуа, ари гәнаҳароуп, ыҟами, иҟоуҵо закәи, узҿу закәи ҳәа, абас еилабжьара ҟарҵар, нас инибакылуан. Аиааира аагеит, ҳаԥсадгьыл ҳа ҳаԥшәымоуп, ҳқыҭақәа хҵәеит. Ари закәи, ари хьымӡӷуп зегьы ҳзы. Ихьымӡӷуп. Аишьцәа иҿыцуа бзиоуп, аишьцәа ҩыџьа хҩы хауа ыҟами, аӡәы иҩны дынхап, егьырҭ иҿыцуп, аха раб игәараҭақәа лкажьны иахьцо ыҟами, ари гәнаҳароуп. Раб, ранацәеи рабацәеи рҳақ ыҟами, рԥырхагахар ауеит знымзар-зны. Ари ыҟами, уаажәларратә усуп, ари ҳәынҭқарратә усуп. Ус анакәха, ыҟам ара ирџьбараны азҵаарақәа ргыланы ажәлар злацәажәашоуп. Ҳдырраҭара иацҳҵоит. Закан, ухаҵкы. Абри уажә иҳәоугьы, уи аԥхьа арҭ адырраҭарак рҿы иааҳго абарҭ авидеонҵамҭақәа, арҭ зегьы аефир аҿы иҟан. Арҭ апроблемақәа зегь ҳәан. Абри ажурналистика иҟанаҵо анҵамҭақәа, акьыԥхьымҭақәа рхаҵгылара ыҟазҭгьы, арҭ апроблемақәа рыхәҭак Абжеиҳара нагӡазаауан. Иӡбазаауан. Аха уажәы абри ҷыдала ахшыҩҵак ганы, абра аефир аҿы ахархәара, ахықәкы, агәаԥхара сызҭазгьы убри ауп, избан акәзар, уажәы инарҭбаау аицәажәараҿы ирмаҳазшәа ицоит, аха иалкааны ианыҟәыҵлак иубоит ақыҭақәа рҭацәра. Урҭ ирыцу апроблема. Ара уажәа иалаҵан иуҳәеит, ҿырԥштәык амацара абыргцәа, аиҳабацәа, шәхы ааилакны ақыҭаҿы абри абас ҳахьцо ҽеим, абас ҟашәымҵар, ҳаргьы зинк ҳамоуп ҳәа анышәҳәа, ҩ-класск аашәыртит. Мчыс ахархәара зҭаху ақыҭаҿы, ақалақь аҿы, араион аҿы, Аԥсны. Абри аҳәынҭқарра аус иацхрааратә еиԥш. Абри ауаажәларратәи аҳәынҭқарратәи проблема аныҟоу, нас ауаажәларра рыхьӡалоуп ҳара уажәы аицәажәара зымҩаԥааго. Иубақәа, уи еиҿкаашьас иаҭаху, уи абыргцәа рхеилакума? Иахьа ақыҭаҿы аҭагылазаашьа иҟоу, убри анырра аҟаҵара азыҳәан зыла иалагатәда? Аиҳабацәа рҭакԥхықәра ауаа ирнырратә еиԥш иҟазҵара еиҿкаатәыми? Даара изҵаара бзиоуп. Шьаҭа бзиахааит, Никәала дуӡӡа ииҳәаз, ауаҩы акыр дархәыцратәы иҟоуп. Дагәылԥшны ибеит иҟоу, иҟалараны иҟоу, ҳаиҳәоит. Сиашоуп ҳәа сгәы иаанагоит, ақыҭаҿоуп иаанханы иахьыҟоу ҳаԥсуарагьы, ҳбызшәагьы. Ақыҭа ишахәҭоу ала, ақыҭауаа арыцхраара аҿы ҳмаџьанаӡами? Ақыҭа иалҵны ицо, ақалақь ицо ауаа рышьҭахьҟа ишқьынҭажәхо дер изымдыруа иҟаӡам. Аха уара, ауаҩы иқыҭаҿы имҩа, иӡы, ителехәаԥшра, ишкол, ихәыҷбаҳча, ишақәнаго, адәқьанқәа, аклубқәа, атеатрқәа зҳәаз еиԥш, ақыҭаҿы ианыҟалалакгьы, ақыҭа иалҵны ицаӡом. рабаҩцәа рҭыԥқәа рҿы иаангылоит. Уи акы. Уи ыҟазҵараны иҟоу аҳәынҭқар амч ауп раԥхьаӡа инаргыланы. Уи са исзыҟаҵаӡом. Аха убри Аха сара иҟасҵарц исылшо ҳасҳәоит сара. Убри, ааи. Уажәа иалатәаны ишуҳәаз еиԥш, абыргцәа. Ӡуса абарҭ абыргцәа заҳҳәо, са шеилыскаауп исҳәо. Иашоу сыздырам, саҭамзааит. 100 шықәса иԥсы ҭан. 100 шықәса иԥсы ҭан. 100 шықәса рхаҵахәала зны заҵәык анышәынҭрақәа ахьыҟаз дымнеиӡеит. Аха 100 шықәса дыԥсхьеит. Уи ихьӡуп алыгажә. Уи ани абыргцәа рышҟа дыҟаӡам. Изхысҳәо, ажәа хьанҭоуп, издыруеит. Еилкаауп, ааи, еилкаауп. Абырг данбыргха, данбыргха зысҳәо, аҟәышра игӡам. Ажәлар рус даазааԥсазарц зҭаху. Дааԥсар иҭахуп. Иуаажәлар, иаԥсуара, иҵас, иқьабз шьақәыргылатәуп, ихьчатәуп, иацҵатәуп, еихаҳатәуп. Арҭ еилызкаауа иоуп абырг ҳәа инарышьҭуа алахәылацәа. Ҽԥныҳәа имамзароуп. Дахьнеиз ииҳәоз ҳәазароуп. Иҳамҳәои, абыргцәа закәу аинырнаалараҿы? Иахьа, саҭарымҵааит лыхәаԥшцәа, абыргцәа рхеилак аҳаҭыр лаҟәит. Избан ҳәа шәасҳәоит. Абыргцәа рхеилак, ҳара ҳхеилак аҳаҭыр лазырҟәыз ахәыҷқәа зымааӡаз аҭаацәа роуп. Ахәыҷы данырааӡо аҭаацәа аҩнаҭа, абырг дзакәу, иажәа закәу, дзусҭоу, аҵас, ақьабз ҳәа ишеида ианаларҵалакгьы, данызҳалакгьы, са сыннеилакгьы, иаҳахьоу идыруеит, дшааӡо идыруеит, ашьа ада илоуп, дузхәыцуеит, уаҳаҭыр шьҭихуеит. Уара ҳара иахьа ҳхәыҷқәа ҳзымааӡаӡеит еиҳараҩык. Уажәраанӡа ҳзлацәажәоз аԥсуала иаҳзымааӡаӡеит. Зегьы еидҳәалоуп. Еидҳәалоуп. Зегьы еидҳәалоуп. Еидҳәалоуп. Аԥсуала ианырзымааӡалакгьы, нас абыргцәа рхеилакгьы аҳаҭыр каҳауеит. Уахьнеиз иуҳәо лыӡӡом, изылымҵуа, иузхәыцуа уаҩ дыҟаӡам. Иумаҳахьеи Мықә Аабыџь ииҳәаз ҳәа? Уара иухьу акалашәа уаҳбоит, ҳахьнеилакгьы ҳусқәа еиҿкааны ҳаауан. Ара иахьа акалашәа уаҳбоит, уаҳа иҭкәи дышԥау? Ҳусқәа еиҿкааны ҳаауан ҳәа ззышәҳәеи? Уи шәареи сареи ҳаума избзоуроу? Аан, избзоуроу дыраан. Ҳазнеиуагьы уаан. Амҩа иқәырҵо. Ааи. Уажәы узнеиуа хәыҷык 20 хьанҭазар ҟалап, аха ахәыҷы дааӡаӡым, издырӡом. Арахь убас ҳауеиҳәо. Абра ҿырԥштәык сзаажәгон аефир аламҭалазы, ахәыҷқәа рҿы шәнеины аԥсуара иадҳәалаз, аҭоурыхқәа анырзеиҭашәҳәоз, иҟамзи, ахәыҷқәа шахаҵгылаз. Иҟамзи. Ахәыҷқәа ирыгҳажьызар ҳара ҳхала? Иҟан. Иаҳзеиҭашәҳәо. Бзыԥҭа ақыҭа исҳәоит. Бзыԥҭа ақыҭа убас ҳаӡбит ҳҽааидкыланы. Абри амаҭәар ыҟан аԥсуара ашколқәа рҿы. Уигьы амырхит. Изамырхызи, иахәҭоу, иахәҭам, уи иҟоуп, аминистр дыҟоуп. Иахьа уажәраанӡа иқәышаҳаҭны ирзымӡбеит ишыҟаҵатәу. Уи дара русуп. Аха ҳара, абыргцәа, ҳаԥхьа зҵаара ықәгылаӡами? Абри аԥсуара аҵас, ақьабз ахәыҷқәа рҿы анагара азыҳәаны ҳаназхәыц, мҩак лаҳхит. Иарбану амҩа? Ақыҭа аиҳабы ҳнеины иаҳҳәеит. Адиректор, аԥсуа директор, ашкол адиректор дааҳгеит. Ҳрацәажәеит, ҳрацәажәоит. Иаҳҭахуп абас. Азҵаарақәа ықәҳаргылоит. Ачара шԥоутәу? Ԥсуаҵас. Аԥсра шԥамҩаԥгатәу? Ԥсуаҵас. Ашәарыцаҩ дышԥашәарыцаҩу? Ԥсуаҵас. Аиҳабы дзакәи, аиҵбы дзакәи? Ԥсуаҵас. Абас азҵаарақәа 30-ҟа азҵаара ҩны ираҳҭеит. Инаганы ахәыҷқәа ирышәҭ. Нас ахәыҷқәа гыланы азҵаарақәа ҳара иаҳарҭааит. Ҳара аҭак раҳҭоит. Дара ирҭаху, иаинтересуа. Ари ҳара даҽак рҭаху зегьы рҳәааит. Уи нас сазааҭгыла, аамҭа згар сҭахым. Сара иџьасшьеит, уамашәа избеит. Ҳарҭ хҩык ҳнеит. Ахәыҷқәа аабатәи, ажәбатәи, 10-тәи акласс аҿы итәақәаз ааит, азҵаара ықәдыргыло иалагеит. Ҳаргьы иҳалшоз ахәаҷала, иаҳдыруаз ахәаҷала аҭак аҟаҵара ҳаналага, акы уасҳәоит, анаџьалбеит, заҟа ҳзыҟамҵасуи, заҟа ҳагузеи ҳәа ҳҳәо ҳҟарҵеит ахәыҷқәа. Убри аԥышәа иацҵазар есымзы, нас ашьшьыҳәа аӡәи-аӡәи инеибыҳәаны егьырҭ ашколқәа рҿы иалагалазар? Убас уи аԥышәа шҿиуа. Абри азҵаарақәа ықәыргыла ианалага, аҭак ҟаҳҵо ҳаналага, ахәылбыҽха ҳахьы ист. Ахәыҷқәа аҩныҟа ицароуп ари. Убас аинтерес аҵан. Аха убри нахыс, ус ҳаӡбеит ҳара убасҟан, исгәалашәо, есымзы иамуазаргьы, ма квартал рымҳәои, нас хымз рыла зны абас ҳаиқәшәар ҟаҳҵап ҳҳәан, иаҳзынамыгӡеит. Уи изхароу сҳәом сара, иаҳзынамыгӡеит, изхарзгьы ҟалап. Ари мҩоуп. Аԥсуара ҳәа ашкол аҿы, уара, Руслан, сукәыхшоуп, аконституциа џьара акыр иахьчома абри аԥсуара? Ҳаԥсуа конституциа, ани ахырҩа, ари ахырҩа иааргт, абри ҳконституциа ианума аԥсуара хьчатәуп ҳәа? Са исымбац. Сажәа иалаҵаны исҳәар сҭахуп, суҳәоит. Абызшәа хьчатәуп ҳәа ианаҳҵон, аха иаҳзымхьчаӡеит. Аха ҳара иҳалшо ҟаҳҵар ҟамлои? Абра ажәак сҳәар сҭахуп. Аԥсуаа ҳҿы иҟоуп, уи урысшәала исеиҭагаӡом сара. Аҵәҩаншьап ҳәа. Да. Иҟами аҵәҩаншьап? Иԥшьоу. Аҵәҩаншьап шәырӡома? Ани аконституциа, ани азакәан иахьа, уи са иаԥсам ҳәа сымҳәаӡеит. Аха ҳара иаҳтәӡам. Ҳара ҳтәы анызар сҭахуп. Аҵәҩаншьап захьӡуи? Ан дылтәуп ахәыҷы. Аӡә иоума, ҩыџьа иоума, ахаҵа иԥҳәыс анеилаҵо. Ус ами? Ус ауп ишаҳәо аӡбраҿы. Уаагьы ҳнеихьеит. Зны иҳалшеит, аха уи ашьҭахь иаҳӡбаз ҳамырхт. Избанзар, закәанӡам, ан лоуп изтәу рҳәеит. Ани аҵәҩаншьап абаҟоу ҳҳәеит. Изакәи аҵәҩаншьап ҳазҵааит. Абыргцәа жәытәан аилыҵра усгьы ыҟан, имаҷын, аха иҟан. Еилыҵуазар, аҷкәын, абаба, аҵәҩаншьап шәырӡома? Ари ижәлаҿы дыҟазароуп. Агәараҭа иоуп изтәу. Шәааи, дыжәба, шәа дышәтәуп, шәеибатәуп. Иахьа шәеилыҵуеит, аха зынӡа шәзеилыҵӡом. Шәарҭ уаҩԥсыла шәеилахәуп. Аҵәҩаншьап ыӡыр ҟалаӡом ҳәа. Ари џьара акыр ианума абри? Аҵәҩаншьап захьӡу рдыруама? Иҟаӡам иахьа ҳара ҳҵасқәа зыхьчо, ҳара ҳқьабз зыхьчо, иҟам, аконституциа аҿы избом. Уи аконституциа анҵара хымԥада иаҭахӡам. Иҟазааит. Аха уи аныҟәгара амҩақәа ԥшаатәуп. Изԥшаауада? Шәара уа Бзыԥҭа еиҿышәкааз аҿырԥшы, уи хымԥада ибзиоуп. Иара абыргцәа рхеилак ақыҭаҿы, араион аҿы, нас аҳәынҭқарраҿы иҵегь русура ҳәаа ақәызҵо азыҳәан иаҭахызар азакәан, хымԥада уигьы иаԥырхагада, уи Апарламент ыҟоуп. Уи азакәан шьаҭа аҭаны иахәҭоу ақәҵара, ну, сара иахьынӡаздыруа, иахьа уи аҩыза аҳәынҭқарраҿы иҟазар, ма ԥҟаԥҵак анҵәаны иҟоуп, аиҳабыра ишьақәдырӷәӷәо. Ҳагымхаӡои? Аха абри ҳара абра 10-тәи ашкол аҿы хәышықәсаҟа раԥхьа саргьы еиҿыскааит абри аиааира 15 шықәса ахыҵуаз, 20 шықәса анахыҵуаз, аиҳабыратәи аклассқәа рҿы аибашьра иалахәыз, аиҿцәажәара мҩаԥызгоз, еиуеиԥшым, убас ауаа, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа, афронтқәа рҟынтәи ахәыҷқәеи аибашьцәеи, аполитикцәеи реиқәшәара. Убырҭ убасҟак азҿлымҳара рыман. 120-ҩык ахәыҷқәа сааҭк иалагӡаны убасҟак азҵаара рцәырҵон. Сара аӡәгьы дсымбеит абри аӡырҩра зҭахымыз ахәыҷы. Сгәаанагарала, иахьа ахәыҷқәа агьырхараӡам, ахәыҷқәа ирызымҭо ҳара ҳауп. Ҳара ҳауп, ҳара ҳауп. Иеиуеиԥшым аҩаӡараҿы. Ҳара ҳауп. Абри абыргцәа рхеилак инаҷыданы, Иҵегь абри аԥсуара абра уи аԥхьатәи адырраҭараҿы Иури Гәдис-иԥа ихшыҩҵак ҳҳәон, аԥсуара иахьцалак иаҳҭахы-иаҳҭахым ҳара аԥсуа ԥсҭазаара. Иаҳҭахым шԥа, ақалақь ахь ҳаниас, ақалақь аҿы ианыҟоу ианеиҿкааха, араҟагьы иԥшаатәуп уи амҩақәа. Уи иҵегь ҳзырԥшӡо хырхарҭоуп. Иашоуп. Ақыҭеи ақалақьи реицәырхара, еицәыхарахар. Еицәыхарахоит Аԥсны, ана хә-шьаҿак рыбжьоуп, анахьгьы арахьгьы. Маллагьы, агьи ҭагылазаашьалагьы иԥшызароуп. Инушалакгьы, иҟалар ауеит агәынамӡарақәа. Иҟан, иҟоуп, иҟалоит. Агәынамӡара ҟалара азыҳәаны абра еиҭаҳгьежьуеит, иаҭахуп аҳәынҭқарра амч. Ҳара аҳәынҭқарра иҟанаҵараны иҟоу зыҟанамҵа ҳәа ҳҳәо мацара акәымкәаны, ҳнеины ҳаргьы ҳхәҭоу ҟаҳҵозароуп. Хымԥада. Ҳхеибарҭәаароуп зегьы. Ааи, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Ус иҟалоит, абра иҳанысыз џьара сҳәарц сҭахуп. Абри ақалақь аҿы, значит, ус рҳәоит, аулафахәы, ачиновникцәа ақалақь аҿы ус зоу рулафахәы маҷуп ҳәа рҳәоит. Аучытлацәагьы рулафахәы маҷуп ҳәагьы рҳәоит. Аҳақьымцәагьы рулафахәы маҷуп ҳәа рҳәоит. Ииашоуп ирҳәо. Аучытла илафахәы маҷуп, аҳақьымгьы илафахәы маҷуп, ачиновникгьы илафахәы маҷуп, аха аҳәаанырцәынтәи миллионла иаԥсоу амашьынақәа ааигоит, аамҭа ирбоит. Абас еиԥшымзаарақәа аныҟалалакгьы, агәынамӡара аҵалоит, аҳәынҭқарра иацәыӡуеит агәрагара. Уи зегьы иреиҳау чымазароуп. Ачымазарақәа ирчымазароуп абри. Ари уахгьы-ҽынгьы иуҳәо шыҟоу. Ҳара ари аефирҿ ҳтәоуп, ишиаша ицо аефирҿ акәымзар. Хәымш, фымш аанхоит ашықәс ҿыц. Наскьаҳгоит адырраҭара ахыркәшо, адныҳәаларатә ажәақәа иҳахәаԥшуаз иаҳзыӡырҩырц рзы, нас сара аефир ахыркәшарахь сиасуеит. Иҳахәаԥшуа ҳажәлар бзиа, ҳажәлар џьабаа дуӡӡа збахьоу, аҟәышра аазырԥшлоз, иаазырԥшуа, иаазырԥшраны иҟоу, иааиуа ашықәс ҿыц, агәабзиара, агәамч, аихьӡарақәа, аихаҳарақәа, шәыхәыҷқәа рааӡараҿы аихьӡарақәа шәоуан шәа шәҟаиҵааит, ҽаанбзиала шәа шәнишьҭааит. Иҭабуп даараӡа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟан ахшыҩлаҵара, анаҩс аԥшьаша, ԥхынҷкәын 27 асааҭ 8 рзы ҳаиқәшәоит аефир аҿы. Бзиараз.